Bon bini awe trobe den nos programa Mantené bo Mantené directamente awe trobe for di nos anfitrion Harbor Village Bonaire. Ami ta Signey Evers y hunto cu mi awe atrobe pa nos ban trece pa bo un programa carga cu informacion Jefferson Rosalia. Chef, Conta mi. Como estamos hoy? Bon, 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 ansioso. Nos tin un pareha aki nan, nos tin sigur. Masha dia boso ta puntra ki dia e pareha aki ta bini den e programa aki. Nos ke tende di nan, nos ke sa di nan. Nan tin asina tantu kos pa konta, si mi sigui papia, mi ta stroba nan di konta. Pero keda pendiente pa nan. Exactamente. Nos invitadonan di awe, nan ta Casi casi cumpli 30 aña ora nos ta grabando e programa aki des nos por bis'é uit volle borst cu nan tin 30 aña casá. Nos ta e combersa cu Miguel y Daisy Martes Luna. Eso! Ay! Miguel cu Daisy, bon bini den nos programa Mantené Bo Mantené. Danki pa acepta nos invitacion. No, masha danki pa duna nos e oportunidad aki. Nos, ora nos ta haña invitacion, nos ta bisa un bes, a ta un bon oportunidad pa nos comparti e 30 añanan casá. Nos ta contento di ta akinan. Great. No no mas cu nos, pa nos ta un honor y un placer cu nos por tin boso hunto cu nos. Ta Nietzsche. Sigur, sigur. Mi kier cuminsa cu prome pregunta. Manera nos ta puntra tur pareha, con Daisy a conoce Miquel of con Miquel a conoce Daisy of con bosan dos a conoce otro? Ok, ken ta cuminsa? Bo ta cuminsa? Ok. Con Daisy a conoce Miguel? Mi tabata studiando hunto cu Miguel su prima na Republica Dominicana di caminda mi ta biba. Anto su prima nos tabata drumi mesun camber, nos a comparti nos historianan, anto e ta conta mi di su primo cu ta biba na Corsou, cu ta di Corsou pero cu ta biba na Boneiru. Dus hasta nos a yega di haci oracion pa su primo. Y constantemente nos a biba durante dos aña hunto den studiando. Dia cu e mester a gradua. Sin sa ki contesta tabata abo mes. No, para, sigui pa, sigui pa, sigui. Mi a pregunta ki oracion ta ta. No, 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 no. E oracion tabata pa un primo cu ta biba na Boneiru, cu ta di Corsou. Y situacionnan personal cu el a pasa den, dus nada di haci oracion pa pareha, nada di esey. Ah, ok, ok. Ok, dos aña pasa cu nos ta studiando hunto, mi amiga drenta scol prome, e mester a, su tempo pa gradua a yega, casi mi no a bay graduacion pasobra mi a bira malu, pero mi mester a canta pa e graduacion, asina ta cu mi a esforsa y biaha di Santiago pa pa capital, Santiago pa capital, pa canta na su graduacion y obviamente mi mester a yama yo na mi amiga. Asina ta cu el a bisa mi, mi famia a yega, anto mi primonan tey den nan, Miguel tambe, dus mi a ser a conoci cu su ruman. Albert, Anto mientras nos tabata preparando na e stage pa nos canta, mi ta baha for di e stage, anto ta mi pri mi amiga ta bisa mi, Sera conoci cu mi primo? Anto mi a conoce Miguel. El a keda sorprende pasobra ami sa di dje pero e no sa di mi. Imagina bo, un mucha muher bunita ta bini fo'i stage, e ta yega e ta smile cu bo ta bisa bo, Hola, tu eres Miguel? Mi di, wow! Bo ta mita kòrda e kantika di bisa Tayera me yega ya kon nan por sa. Ta Miguel mi yama. E shonki, e mucha bunita aki ta yama mi na mi nòmber. Mi di, Señor, taba mand'é pa mi. Esei tabata mi promé impreshon. Mi mira Daisy baha bini nèchi bistí, tabata un. Un jacket ros bonita. Detayes, detaye. Cu amabilidad, saluda cu amabel, mi di, Señor, esaki ta e motibo pa cua mi a bini, graduacion mi a bini of ta pa. Conoce. Conoce. E asina ki nos a conoce otro, e pa mi sorpresa y pa su sorpresa tambe, despues nos nos mester a bay keda na un cas, varios hende ta bini, eynan ta tin varios camber, varios hende hunto. Y bam! E Nos a keda e huntu. choice a kai ku ta en e mesun kas tambe nos ta ei. Ah. Ai ai despues mi mira ku e ta ke kombersá hopi ku mi mi prima i nan mester a laba tayó mi di hepa mi di mi por laba tayó nos a kombersá ta pa mi drenta den kushina segun nan ta kombersá ami ta laba tayó pa nan pa mi wak un momento mi por kombersá mi prima ta na mi chenso. Piu kotora. Anyway, einan mi no haña mucho sens, pero a lo menos e ta bisa despues, hombre, ora mi a mira ke gai di por laba tayo, e di, bo mes duna e comentario di labamento di tayo. Imagina despues a lanta, mester striki paña, mester sali bai, mi a mira e para einan, ami mester a bai strika prome, yende para den rei, mi di kuné, paskiko? Dame paña, mi ta strika pa bo. Oh. Well, e shon di e por laba tayo, e por strika paña. Despues di 30 aña ta así ainda? Ainda mi, ainda. Hopi bon. Ainda mi ta strika paña, si, laba tayo tambe. Asina nos a conoce otro eigenlijk e riba e dia ey, pero e dia ta corto, siguiente dia e mester a sigui pa su ciudad, nos a keda capital, el a sigui pa Santiago, Anto riba e dia ei na Constanza unda e seronan mas haltu na na San Domingo nos a mi a pidiele ku por fabor kuida bo mes i no laga ku nos lubida e dianan aki i mi a regal'é un flor. Wow! Di Constanza mes, un flor spesial i den nos Potretnan ainda mi ta mira e tin e flor seká pone te hasta awe el a ward'el e flor ku el a haña Oh e dia. Daisy. Kárate kieto, kárate kieto, bo bo pero Daisy pasobra bo ta tende di dje persona bo a kono bo a konosé e persona souiso kaba via di bo prima Claro. pero bo ta bai yega mira un potret di dje of algo asina? Nada nunka? No, en realidad no potret. Mi amiga ta aficionada na potret, saca potret, dus tin hopi potret cu mi mester a mira di su famia, mi conoce su famia, rumannan, esta rumannan. Pero nunca mi saba esaki di Pero Miguel. di, no, Ok. su primonan, su famianan, su amigonan, pero, Pero. pero nunca mi no a fiha mi bista riba Miguel como persona. Ora, ora, ora cu bo a mira e Miguel, kico a pasa e momento ei? Tin cu bis'é? El a puntra bo. Realmente e dia cu mi a ser a conoci cune, cu segun e el a keda impacta, pa mi ta, wow, m'a conoce Miguel, chevere. Siguiente dia, ora nos tin cu sali bay pa Constanza, nos ta bay mesun bus, nos ta laga nan na hotel y bay Santiago. Nos mester a pasa na cerca nos director y Shon Miguel a sali bisti cu un jeans preto cu algun detayenan di cuero, cu su chaketa shinishi tambe. Anto e ta sali pia abou, anto e ta cana na tenchi bai busca su sapato cu el a lubida y ora m'a mira mi di, ah, no esta tan malo. Pero djis m'a mira e interes. E jacket, e jeans of ken? Of e persona? No, m'a mira. E pakete completo, e pakete. M'a mira, pero ok, tabata djis un mirada. Y nos a biaha bai Constanza, e biahe ta largo, Santo Domingo ta un tiki mas grandi cu Boneiru. Y e biahe tabata agradable, pero mi no a paga tino cu e ta interesa den mi y ami ta djis yorando, pensando cu mi Bo amiga amiga ta no ta bai, bai, sí, esey, claro. nan nos a bai. Bo concentra, tin un gaita. Pero Pero Rita, el a- ki, ki, yes. ki, ki momento a dicidi cu e klek a Pasobra el a bini cu a bi, ba dicidi bai Boneiru sí. bek, toch, Miguel? Anto Sí. como Sí, sa sí, keda como den ke contacto contacto? cu e So momento 30 ei aña tin- pasá, no ta tin Sí. Facebook, no tin No, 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 no. face call, no tin nada con ahí. Kon bo sa disidí ora? Ki momento e momento ta ku bisa, ok, laga nos ban kuminsá ku algu? Tin varios detaye ku a pasa ku mi ta kere ta di Dios. Awor mirando e ta echo ku e mester a bai Santiago bek ku mi ku e prima. Anto el a drumi na mi kas un anochi. Un kos ku mi tabata sa di dje ku e ta un persona hopi respetuoso. I mi sa tambe di Antillas ku nan no ta kumindá di sunchi ku brasa. Anto den nos kultura, mi kultura, nos ta kumindá otro ku sunchi, nos ta habrí. Ora nos mester a yama yo asidentalmente. E no tabata asidente? A mi ta puntra. Asidentalmente prepará. No, mi ta den mi mente e no ta kumindá ku sunchi, dus ta di tres biaha mi ta wak, nos a bai yama otro ayo. El a bai duna mi un sunchi i a bai fout. Fout. Sí, el a bai akinan, anto el a trese un kos straño den mi, den mi anto. Koriente zzz. Sí. E chévere a kaba kambia bira tremendo. Ya, exacto. Exacto. Ok. Oh, Miguel, mi sa bo a trene ku e desfile? Papá reciba como mi jugado. Bueno, e asunto e a pone ku mi di kuné, bo sa kiko, mi ta bin manda bo un buki pa bo por train siña papiamentu. E di, Pakiko siña papiamentu? Pa por si acaso bo tin bishita nos i por ta bo tin ku keda mas aña tambe. Ke mi amiga, abo ta sa for e momento ku bo a wak esaki te. Ai, ami tabata kla. Ami tabata kla. Pero awor trinta aña pasá, Mi ta purba imaginá mi, no tabata asina usual ku personanan ta kasa di otro kultura, tòg? Bo ta purba buska tòg un persona na kas. Anto e problema ei mi a haña. E problema ei den ki sentido? Ora mi a yega Boneiru mi di, Ata, ta hopi leu. Ta kon mi ta hasi bula bai kada bes aki? Mi a skibi un karta, e karta ei sigur mi no ni yega. Despues mi a tende ku e karta nunka no yega. Pasobra mi a palabrá ku mi ta manda buki pa e siña pagamentu, lo mi bai tene kontakto. Ainda mi ta wardando e buki. E buki nunka no yega. Den e transkurso di tempu ei mi a kuminsá papia ku Un otro amiga tambe di dje ku a bai skol di Beibel huntu kuné. Pa mi konosé mas mihó, pa mi sa, pa mi tin mas sigur. So eigentlik Miguel ta perfekshonista, Miguel ta sigur sigur promé tuma akshon. Pero a yega fin di aña ku mi a kuminsá sinti miedu, miedu ku mi ta bai pèrdè. Despues mi mes di, Pèrdè kiko? Bo no tin nada Miguel, ku bo buska nada. Oya, bo tin un mitar sunchi. Pero mi tin. Mitar! Algu ta algu. Anto den den mi kurason a kuminsá move algu. Un amigu di dje a bini Boneiru di di biahe ku a tabata enamorá ku un amiga di dje na Kòrsou. Basta amiga ku amigu. Mi a puntra p'e. Nan di, el a bisa mi, si, si, e ta bon, kiu, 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 mesun aktivo, ta, ta, ok. Despues, su pastor tambe bin Boneiru, mi a puntra p'e. Si pastor di, pero dikon bo ta puntra hopi asina p'e? Bo a puntra pa hopi kos, si, bèrdat, pero dikon p'e? Pasobra mi ta interesá. E di, wèl, sal en buska. No, pastor manda bo bai, bai konkistá. Sal en buska, ba, pero no, ku un kondishon. Basta ku bo ta serio si. Mi di kuné, mi ta serio. Awor ku mi ta serio. Otro biaha mi a bis'é un kos pero mi mes a tamaleá. Wèl mi a bai peor ei. Mi a manda un un bokèt di flor promé pa dieskuater di februari. Anto manda bis'é, Te aprecio mucho, Miguel. Esei si a yega? Esei a yega. So, e kasá di pastor a sòru pa e flor yega. Ok, ok. Dos siman despues mi a yam'é puntr'é, Kon bai? Despues e ta komo di, Ah, ta abo ta e Miguel ke manda. Si, e ta domingo hopi Miguel. Well, esei ta un kaso straño pa nos, nos kultura, dieskuater di februari no ta dia de los enamorados, no ta hendenan namorá, ta dia di amistad. Dus, mi a risibí varios regal, varios areglo di flor, pero Mi meinan di mi. Pa straño ku e ta parse, mi no tin un amigo, un hende hopi serka ku yama Miguel. Enton ora ku mi a, un djadumingu por sierto, mi a habri tur esnan i ta bisa, en un dia tan espesial te adora Miguel, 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 Miguel. Ta ken es Miguel? Mi a yama E floristeria, nan ta bisa nan no ta duna informacion, mi a investiga puntra algun amigonan por si acaso Pero nan bo sa. tabata hopi interesa si bo sa ken Ya, Miguel. tur hende lo lo mester sa, ya, e Bo ta tin interes pa ta sa. importante pa sa ta ke persona, nunca en berdad mi no a Ya. pensa cu ta Miguel Martes. Ora cu mi, mi mester a, normal mi ta biaha yega bin Santiago dja Bierne, dja djaluna mi ta bai bek pa skol, mi tabata studiando afó. Anto ora mi a bin bek, mi pastor ta yega i ta bisa mi, puntra mi si mi tin frei, puntra mi si kosnan personal, a parse mi straño. Despues el a bisa mi e tin algo di duna mi ku un hende a manda, invita mi na un pizzeria. I ora ku el a duna mi, ora el a bisa mi ku el a yega na akuerdo ku Miguel, ku si mi tin frei lo e no duna mi nada, pero mi ta kòrda un pelucho. E tabata bisa te extraño. El a manda música, el a manda carta. Mi mester a hal en achterstand. Casi casi bo mes a bin a empaketá. No, no, mi di al conquista y un siman despues. Pero con e relacion a bay, ke men asina via via hende e relacion a bay riba distante asina? Ahora viene, ahora viene. Despues, un siman despues mi a yam'é. Pa mi sa kon a bai no. Si, ora mi a yam'el, mi a papia ku nel, mi di ta Miguel, dispensá mi ku mi no manda e buki ya, pero kon a bai, bo a haña e flornan, si si, tal tal, anto el a duna un ekspreshon ku pa nos ta otro fe loke nan ta ke men. Mi di ku nel, so mi tin gana di bin bin pa nos papia, kombersá, ke bo si mi bin otro siman? E di, Otro siman, tu si eres especial. Anto, ora el a bisa mi, tu si eres especial, mi di, kla! Tu gusta kla aki. Daisy, bo ke ben. Bo bo bin otro hende si bo ke. Santo Domingo ta riba tur hende. E frase, tu eres especial, era wow, tu eres loco, como, como crees? Como te ocurre? Como se te ocurre? Pero el a kere ta despues di kasá el a komprondé ku bo a bis'é tu eres espesial djis pa manera bo sta ta komprondé na papiamentu. Shownan ta bon mi a komprondé mi a komprondé. Mi bai kas mi di hepa pero mi bisita un vakansi mi ta kontra. Mi bai sika mi hefe mi a haña un siman vakansi. E e mi tata ku mi mama nan sai nada ainda. Mi bai Kòrsou papia ku mi tata ku mi mama ta mi kostumber ta ta aunke mi ta mucha homber grandi kaba bintiseis aña. Tende kon papa ku mama ta pensa. Awor ke por ta nan ta si koe pero mi papia ku mi tata, mi papia ku mi mama, mi tata di ku mi dos kos so, bo ta serio? E mucha mei ta di mesun fe ku bo? Anto e kontesta nan tata, tur dos ta si, e di, wèl mi yu bai p'e. Esta bo no, mi di great. Si bendicion pastor, bendicion tata. Mi a cumpra ticket bini. So mi di, epa mi tin un bel bisé si no. E bel bisé mi ta bini. E di atrobe, pero Miguel, tu si eres especial. Ta di dos biaha. Di confirmacion total. No, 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 ta di dos biaha. Mi ta cuenta cu ta bruma bruma tende ya. Asina nos a yega y mi a bishit'é, nos a combersa. Ami tabata cla, pa mi tabata e. Pero e si mi ta sa cu ainda p'e ta gewoon bon, mi conoce bo. Nos ta abri, nos ta social, bo por bini, no? Si, si. Well, pa mi tabata e prome encuentro tabata un tiki dificil, so oh oh, no ta manera ami a kere. Pero ami a cuminsa combersa, sigui combersa, papia. Y asina poco poco pero sigur ta tin un di dos biahe y por fin na di tres biahe. El a acepta. El a bisa mi, Si Miguel, yo tambien te amo. Esey tabata cuater di april diesnuebe ochenta y ocho. Wow, fecha cu tur. Si, si, esey ta momento. Awor, hopi biaha ta bisa amor di distancia sa ta tin sa tin su dificultadnan. Como bo sa experiencia esaki? So el a acepta bo pero bo a keda biba na Boneiru, e a keda biba Republica Dominicana. E tabata dificil pasobra yamada ta kosta, tabata tres minuut papia, anto bo tin wak kon bo ta papia, ki bo ta bisa lo mas rapido pa bo logra Bisa tur kos ku bo ke bisa. Tur kos mi ke bisa i ku e lo tin efektividat tambe no. Kon bai poko poko no e kon ta yega. Despues skibi karta, tres siman pa e karta ta tin hopi bia mi ta bula tur luna, eigenlijk tur fin luna. Sí, e cos e costa mi. Tu si eres cara. E cos e costa mi. El amor es grande. Y y ora bo puntra mi bini potret, e ta tin potret, ami si ta tin potret. Di dje? Sí, ora mi ta riba riba e trip di di Santo Domingo pa bai Santiago, kaminda e ta biba, ta tres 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 kuater ora kore den bus. Bo ta tin bo camera? Sí, no, mi ta saka mi potret, mi ta saka mi potret. Mi si tin mi potret, mi ta warda mi potretnan. Saka mi potret. Bo ta warda potret aki Doshi? No, mi ta saka mi potret, mi wak, mi korda ta ke. Wow! Wow! E shon koketa aki, el a el a konkistá mi kurason. Mi ta kere pen pa bo desviá tampoco of no? Esaki ta e mishon, esaki ta e mishon, esaki ta e mishon. Esaki ta e El a mishon. konkistá mi kurason. Sí, ok. Anto mi ta tin mi mi kartanan ku mi ta manda bo kon. Mi kerida futura esposa, aki estoy mi amor, solo pero no sin ti. Estás en mi mente continuamente A la y cada Shakespeare. dia mas. Agradeciendo a Dios por este privilegio, espero que sana, te, que sanaste completo lo físico y de corazón. E dia e tata malo, mi a bai lag'é malo. Ken ta un e kartanan ku mi manda p'e? Promé ku kasamentu. Ke men, ke men wara. Miguel, ke men, danki Dios bo bo idioma spañó tabata tremendo. Sí. Tremendo, ta tin biaha ku mi ta tira un. Grave, grave mi kerido. E tabata E tabata tremendo pasobra el a el a logra su propósito. Claro, Entonces, entre pies y manos nos entendemos. Sí, sí. Claro. Komunika tu manera, hermano. Bo ta kòrda e karta aki? Claro. Ok. Esaki ta promé ku nos a kasa. E ultimo despedida cu nos a lar tabata un tiki mas tempo pasobra nos nos tabata preparando pa casamento. Dus e dia e tempo ey lo dura un luna y algo. Pero bo bastante intriga mi si tur e cos ta bay asina bunita cu poesia etcetera con e pidimento pa casamento a bay? Fuera di loke, fuera di loke tabata mi, fuera di loke ami mes ta recomenda otronan, pasobra mi tabata con con splica nan, nos a mi a haña mi jawoord cuatro pa cuatro cuater, mi no sun tarda masha, cuatro luna despues nos a casa. Okay. Okay. Esaki no loke mi ta recomenda tur hende, ke no bai haci un spot, shon nan despues cuatro luna bo tin un casa. No, no tin resultado. No tin mas pareho ke lo debe resultado despues di dos luna. Ma por mi bo sa. Ami tabata convenci ta e, mi ta tin bintiseis aña, e tabata un mucho me yong, madura, mi ta convenci cu te, e ta tin bintiun aña, el a gradua dos luna despues cu nos a a papia tocante noviazgo y seka su tata tambe tabata ese es el muchacho, ese es el hombre que No, así, así no me. Pasó cu dia me Pasó conquista tata cu tur. Sí, sí, sor, ma yega seka tata, me bay splica tata cu nos ta amigo, pero tata yega e homber ta militar. Yega cu scopet, pone riba mesa pa combersa. Pero p'e ta normal, pero pa mi un homber yega cu su scopet pone riba mesa. Dale mane placa o plomo ruman. Mi mi a yega cu mi se no mi ta di amistad cu bo yu, mi ta haciendo oracion pa sa di Señor cu ta su voluntad pa nos casa y contento di ser conoci cu meneer. Pero aun ta mi den problema. Tin ke den problema so so tata no sa nada e tampoco no ta sa mi intencionnan. Ken p'e tabata hè Miguel? Pero abo boso a tuma e decision pa casa era e decision tambe a cay cu boso a bin biba Boneiru? Esey tabata un proceso tambe, tur cos tabata un proceso pa nos. E e asunto di nos dicidi casa, nos a dicidi E no a pidi mi pa mi bira su frei, el a pidi mi pa mi casa cuné. Anto el a. Te hasta awe cu el a duel bo, no? El a duel mi pasobra nunca niun hende no a hinca rudia dilanti tur hende sa con cos bisa mi casa. Dia 30. Quiere ser mi novia, verdad? No, nunca no, e ta tin frei nunca. Sey que su dolor ta, nunca, yo no pidi pa A frei. pidi mi pa frei. El a pidi mi direct pa Ba casa. upgrade de inmediato. Verdad? Es venado todo. E cos ta ultimo cu el a bin pa mi graduacion tambe, de un aña despues cu nos a ser a conoci cu otro, nos a planea cu el a algo diferente pa mi atrobe, pasobra e ta bisa e ta pidi mi man na mi tata, na mi famia, pa mi ta straño, Ta straño. No, no ta un costumbre di nan. No, por ta di mi mama y otro hende, pero mi ta otro. Ya. Diferente, especial, no? Sí. Ah, Tu sí. ser Anto, especial. special sigur. Sí. Anto pa mi ya ta straño, pero anyway, nos a plania pasobra ta su deseo. Y e momento ey nos a haci un reunion chikito y el a el a bisa fecha di casamento, e loke nos tabata desea, loke nos a papia y plania pa Pa ta e fecha. Pa ta e fecha. Ya. Dus despues di mi graduashon, un dia despues di mi graduashon, dos dias, nos a, el a duna mi un renchi e ora ei sí nos a pone nos fecha pa nos casa. Nos a disidí di casa, nos a kuminsá e preparativo ku tur eseinan. Anto den e biahe ei el a skirbi e karta ei. Okay. Dus mi a bira malo, tabata mi kumpleaño, etcetera, etcetera. Pero mi tin un pregunta, so nos tempu ta hopi kòrtiku, anto mi mi ke wak saka mas for boso matrimonio, kiko ta e situashon di mas difísil ku boso mester a enfrentá komo matrimonio, komo pareha? Mi ta kere nèt juist esei, e biahe pa Daisy tabata difísil, di sali fo'i un siudat grandi i yega na Boneiru. Ora mi ta pasa kuné den Kralendijk, mi ta bis'é, Esaki ta nos siudat? E ta kere wega mi ta hasi. Doctrina ei pasa mi ke men. No ainda. Sí, sí, el a kere wega mi ta hasi. Mi di, no, sí, sí, serio, ta kinando no. E di, no, pero esaki nan parse mi ta kas di mucha ta hunga. Pero anyway, Kultura tabata un situashon, kustumbernan akinanan, mi famianan na Kòrsou, su famianan na San Domingo, nos so akinanan. Kon boso a deal ku esei? E tabata difísil? Dor di yora hopi, papia hopi, kombersá ku otro, hasi orashon. E no tabata fácil. Pero e ta positivo ku bo ta leu for e famia? So awendia bo ta tende hopi, no? Ora bo kasa, bai for tu famia, ya boso por konosé otro, ya boso ta mas ku otro. Uni bai mi bai mi mama, bai mi tata, ni nada di eseinan. Boso tambe eksperensiá esei? Tin su positivo i negativo. Mi ta kere Dios a pone nos den un famia ku un propósito. I nos no por djis mi ta haña e persona ku mi ta stima, mi ta bai laga lubidá mama, tata, tur hende. E no ta realístiko, no ta Dios su plan. Pero ta bèrdat ku ora bo Haña e pareha ku Dios ta duna bo, bo tin ku bandoná bo tata i bo mama i uní na bo pareha, na bo kasá i boso bira un karni. Dus e ta un, laga nos bisa un kompania apart. Pero esei no ke ment ku mi tin ku lubidá mama, tata i tur famia. Den e plan di, e situashon di nos ta Tabata, awor nos ta mir'é komo un bendishon, pasobra e echo ku nos ta leu fo'i famia ta pone ku nos tin ku dil ku nos situashon. Anto, promé ku nos a kasa tin hopi kos ku nos a tuma desishon promé ku kasa. I esei tabata un ventaha. Kos nos a papia, aunke ta kuater luna, nos a papia masha tantu mes. Es bon palabrashon. Sí, bon palabrashon. Anda tin bon vishon unda boso ke bai. Pero e punto ta boso tur dos a mantene boso e palabrashonnan? Sigur. Sí, sí, sí. Sí, ta importante. Sí, sí. E palabrashonnan nos a mantene i tambe si akaso den por humano nos ta, nos ta faya nos ta papia apart. Por ehemplo un di nan ta ku publikamente si un di nos ta papia no amable ku otro Nos e otro no ta reakshoná públikamente pasobra mas fásil nan bisa wow wak kon Daisy hasi òf kon òf wak kon nan ta bringa públikamente. Dus nos ta atendé apart. Otro palabrashon ta ku divorsio no ta eksistí den nos bokabulario. Nos no kasa pa divorsiá, nos a kasa pa keda huntu. Punto. Pero tabata tin momentunan ku bo ta bisa sí, e tabata un momentu ku nos por a divorsiá? No. Pasobra awendia, awendia No, bo ta pero tende sí hende ku ta lo bo. papia, anto ku nan ta bisa, oh, e kos, e kos a pasa asina ta bisa mi ta divorsiá. No. No. Ègt pa yega na divorsio no. Ta tin situashonnan ku ta ègt chokante. Mi ta kere nos tur i hopi biaha komo hende bo ta mira e problema den e otro. I mayoria biaha ku mi a mira ku ta dor di dje, ora mi a bai analisá ta mi mes. Dus ta mi pensamentu no ta, mi no ta baha mi kabes pa loke e ta pensa. Dus mi ta kere ku semper tin solushon. I no, mi no ta, ami di mi parti hamas mi no a haña un situashon ku mi ta bisa, oh no, pakiko mi a kasa? No. Ok, nos tin dos minuut, nos mes bai wrap up e kos aki. Kon boso ta mantené E candela e e fervor 30 aña largu. Homber! Bueno, e esei ta bastante fácil den sentido di papia hopi, palabrá hopi i un bon kustumber ta mainda nos ta bebe kòfi huntu, mi ta traha kòfi, nos ta sinta bo e palo, nos ta kombersá i nos ta nos no ta permití un frikshon bai largu. Papia e mesora, aunke kon duru e por ta. I nos a palabrá tambe, den nos kamber matrimonial nos no ta papia problema. Ei ta pa pasa dushi, pa pasa bon. Nos Pa a disfrutá. Pa disfrutá. Nos a papia duidelijk pa traha riba nos bida seksual. Pa disfrutá nos bida seksual. I ora nos nota ku esei ta bai atras, Ey, shona, ban sinta, ban ta creativo den nos bida sexual. Nos a palabra con nos ta atende cu nos yunan. Cu nos ta prome, e yunan ta di dos. Nos a palabra, nos laga mama, tata, tio drenta memey. Ora nan drenta memey, nos a laga nan sa duidelijk cu amabeldat, ey, mi ta casa, e ta mi casa. Ke e palabrashonnan na komienso a yuda nos pasa e 30 añanan ei. I e otro forsa ta ku nos tin ku nos konosé Señor i nos ta den orashon, nos ta lesa Skritura, nos ta studia Skritura huntu pa ku loke ta matrimonio i nos mes a bin ta kuminsá ta duna konferensianan pa ku pareha. Un kos importante, ora algo pasa ku e lo den 30 aña kos a mester por a pasa i a pasa bastante. Nos ta refocus. Nos ta bai atras, nos a mira pakiko nos ta kasá i kiko tabata nos desishon i si akaso nos a sali for di e punto kaminda nos mester a bin, nos ta tene nos man i bin bek na e punto. Semper mi ta bis'é, kualkier problema, kualkier situashon, kualkier aktividat, trabou, loke sea, un dia ta pasa, pero nos matrimonio no tin mag di kibra. Dus semper mi ta bis'é, foral den aktividatnan grandi ku nos tin komo pastor, obiamente nos tin e situashonnan i semper mi ta bis'é, despues di esaki mi mester keda kasá. Dus nos no por ta yudando otro hende anto nos mes. Nos ta bai atras. Sí. Anto un algo, esei ta personal. Mi a mira hopi pareha ku mi ku mi ta bisa no, manera esei no, manera esei no, no. I mi a disidí personalmente ku si mi ta kasá, mi ke ta kasá felis, stimando e persona ku mi ta stima. No ta importá si e tin kabei, si e tin barika grandi, si e ta gordo, si e ta flako, no ta importá e sirkunstansia, mi ta sigui stim'é. Anto mi a disidí ku lo mi ta felis, pasobra e felisidat no ta warda. Anto mi no ta laga otro hende trese mi felisidat, mi mes ta bai lucha, Bo bai traha busk'é. trape. No ta. Nos mester ta kreativo. Na Boneiru nos ta tin e punto ku Tin no tin muchu lugar pa bai. So bo kere ta kas, trabou, kas, trabou, bo mester buska kreatividat. Antes ei nos nos a krea ku tempu bai kanta laman, kue dos stul sinta kanta laman, kombersá, kome un chips, bai hasi basta basta kos, nos konos nos gusta kofi, nos gusta ijskrim, pues esei ta e kos ku nos ta buska pa nos. Ta e kreatividat, kore rònt, ta otro kreatividat. I ora ku mi ta rabiá, Skohe pa no papia mihó bo aleha. Komunikashon tabata importante, Daisy su manera di hasi ta ta kue e outo la kore bai. E ta el cool down bin bek. Mi ta kòrda un biaha den mi, no si tabata por pero mi ke apuntá esaki, ta ta un biaha nos ta bai un konferensia di bosan kaminda e parti ku bo sa por rati di parti seksualidat a bini dilanti den un konferensia, pero e tabata tresé na un manera kompletamente diferente ku bo ta haña ku E organisashon religioso sa trese mas tantu, tabata mas real, mas visibel, mas ku demostrashon ku tur eseinan, ku mi ta kòrda ku e dia ei ta tin hende ku asta siña sierto partinan, sa ta kòrda ku no tabata sa mes ku ta siña nan ta yama. Anto e pidi mas e hopi importante pasobra nos ta kasa, nos ta kuminsá e parti di relashon pero Bo mester sa ki bo ta bezig kuné. Entonces esei maña hopi grandi bo sa den e konferensha ei. Mester a kibra ku tabú. Sí. Ami mester a kibra ku hopi tabú i nos mester a siña huntu. I i p'esei nos ta ei, pa nos siña di otro. E dushi ta ta, nos a siña di otro, nos a a a logra sali fei hopi tabú ku hende hinka den nos mente. Daisy, promé ku nos sera mi ke felisitá bo, pasobra tin hopi hende ta bini di otro kultura i nan no ta Siña papia e idioma di nan pareha. Tòg a teta komo den spañó des paki ami tin bai siña papiamentu. I bo a papia henter un programa na papiamentu. Mi ta felisitá. Ègt serioso. Chapeau, nos por siña hopi di esaki. Klaro, sigur. Asina mes! No tin mihó manera pa nos kaba nos programa di awe ku e pareha aki. Mi ta invitá boso pa den un next programa nos papia riba e parti seksualidat ei. Pasobra hopi bia bo ta kere ku ta den parehanan mas grandi, pero tambe esunnan yòn no sa kiko realmente ta disfrutá seksualidat. No? Dus, nos ta bai trahe sigur sigur. Pero awor aki. Nos ta puer ficha awor aki? Nos no tin problema. Al contrario, necesario. Nos ta gradicido pa comparti e programa aki cu nos y mi sa sigur cu e tepnan tabata enorme y grandi pa bo por sigui. Mantene bo man tene.